Il arrive à un certain âge, je te rejoins, je pense que plus on vieillit, plus on s'aperçoit que la vie elle est importante, Ouais, bien d'être sûr. vécue. Ouais, et puis de passer du Et temps avec les gens qu'on aime. exactement. Et Bernard Tapie avait dit une fois, malheureusement, avant de mourir, c'était pas de réussir la vie qui est important, c'est de réussir sa vie. De réussir sa vie, de ce qu'on a envie de faire, par une passion, par un projet. Tout ne marche pas, mais de se dire, voilà, j'ai pas de regrets, je l'ai fait, j'ai Avancer. essayé, voilà, et moi, c'est ce que j'essaie de faire.